Laibos sing bijab hekaba boypor jaya phano sing giani borok ungdi mano sak sangno jepur pono chikon khatawan sukdi. For example, hawo ketui sini kolsa kalai tong mano misirum chikon sabo rujui talangi mano but achini kolsa no mai gotoma bo jepur pono rujui talangi mania je borok mung sasam khalai wino kaito ni thani bebak mana muchungo a borok rongkha salborno yafa pehele lamo asui tongo. Bo hai borok no kaitor mung saria ana thangka hingke toksa tokti rok no bo kaitor chamung ruo pia a samung nungo toksa tokti rok noga sugui bothobo sawi mania ang mawo nang je perpono keboni thani tong thongmung manani busungke nung puila ma hai borok no so tong thongmung redi borok no nung salpurum na anya busang basai nugo ang ge hingke nung sak sak se tong thongmung riwi mania hingke nung tai khorsa no bahai ke tong thongmung ri manai. Je borok kemeng mungo kalai puila nono muitu khalainai muitu naragdi a borok ni jotoni silai nung no puila muitu hai kaba khani borok belai ni bukha hamyango kebono no nunglai bo mungsa khalai maya ni hingke kia muitu naragdi mo hai borok khalai phonuka o sungsaro je kubangma borok no bono hino nunglai bo mungsa khalai maya hanjangnai borok langmani lama himpuru khalogi hindi anggi himale je kalai khema mani manai boasik sal kolok tongya ar je sal kolok tongnai manai bono je phropono kalai khemania tabung ni halo lok mo haika nung bono khoskobor nayakhe bobono no khoskobor naya o kok thaisano muitu naragdi je borongno nung mana muchungo a borongno nung manliya hingke nung mo hai borongno halo bodi je borongno no mana bagai sal borongno suriwo anggi himale singke bono khawina ragi mania halsa ani kiching anu sunggu e borok no nung muitu maya nung bono tangai bar muitu khlai nai ang saka je borok halung no borom diwo bo je purpono halung no tui thungmung thungya jorani logi logi nungni ni saksang no update khalaya hingke o sungsani borok rok no use khaimang no hang khlai renai sini borok muisini mokolbai bukhukni haluk belani phelayo sini bukhuk no dalar thogai kok sapano ini mokor je perpono nono dala thokai kok sagla nung khoroksa ni bagai khoroksa hamya salayawoi jora hamya khalayawoi bu phangkai di oxygen manane tai pa bokomiwane kini borok he dalar kok sanani kiruo humsok nai si hnai kia tabung ni borok he kubai kok sana kirijago kebeng mum khanye si hnai. और अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मार दो और नहीं आई तब भी लाइक मार दो क्योंकि फर्क नहीं पड़ता सही बता रहा हूं फर्क नहीं पड़ता बस लाइक मार दो और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उस पर कुछ भी फेंक के मारो ये माइक फेंक के मारो ये कैमरा फेंक के मारो मैंने उल्टा बोल दिया लेकिन मुझे फर्क नहीं पड़ता है बस सब्सक्राइब करो मुझे नहीं पता।